האלט מען דא פרק י ב י ד. שמואל בית. שמואל בית פרק י ד. איז נעכטן האבן מיר געזען אז די fallout פון אמנון אמנון און תמר'ס מעשה וואס איז דארט געווען, אונז האבן נעכטן מדגיש געווען אז גראדע און היינט האב איך משים לב געווען צו נאך א געוויסע parallel וואס די מעשה האט מיט די מעשה פון יוסף. נעכטן האבן אונז אויסגעשמועסט אז ס'דא מורא'דיג אסאך parallels אין די מעשה מיט די מעשה פון יוסף, מיט יהודה און תמר, מיט יוסף, מיט דינה, מיט שכם. פרשת וישלח וישב מקץ איז א פיל, ויהי לשנתיים ימים איז א לשון דא וואס וואס דארט פרעה חולם, יא, נאכדעם איז דא דא א לשון פון, מען האט גערעדט פון די כתונת פסים, הוציאו כל איש מעלי, די זעלבע לשון וואס יוסף זאגט דאס, נאכדעם איז דא, סתם איך געטראכט נאך אפאר נקודות זענען זייער וואס parallel ן מורא'דיג שטארק מיט די מעשה פון פון דארט, איז אז די נקמה וואס די ברודער טוט ווייל מען האט געטשעפעט זייער שוועסטער. יא דארט איז דא א ריזיגע נקמה וואס שמעון און לוי טוען ווייל מ'האט געטשעפעט זייער שוועסטער, איז דא אויך איז דא א נקמה וואס אבשלום טוט ווייל, און נישט נאר דעם, ס'איז אפילו יענע נקודה גופא איז parallel אין די sense אז די טאטע'ס reaction איז נישט קלאר. ביי יעקב אויך. וואס איז יעקב'ס reaction צו וואס שמעון ולוי האבן געטון? יעקב אין די גאנצע מעשה איז ברוגז אבער ער טוט גארנישט. נאך די דינה מעשה, וואס טוט יעקב? גארנישט, ער רעגט זיך, ער טוט גארנישט. שמעון ולוי זאגן, החזון, החזוני יעשה אחזני? זיי נעמען די מעשה אין האנט אריין, זיי שעכטן אויס די גאנצע זאך. די זעלבע זאך איז דא, דוד פארדריסט עס מורא'דיג שטארק אבער טוט גארנישט וועגן דעם. יעצט, אבשלום טוט א מעשה, און דוד איז upset אויף אים אויך, דוד שיקט אים ער דארף גיין אין גלות. מען האט נעכטן געזען אז, פאר די וואס איז נישט געווען, אז אבשלום האט געהארגעט אמנון, און ער איז געגאנגען אין גלות פאר דריי יאר איז ער געגאנגען אין גלות. איז געווען דריי יאר אין גלות, און למעשה דוד האט זייער וויי געטון, דוד got over די נקודה פון פון אמנון, און יעצט האט ער זיך געבענקט מורא'דיג שטארק נאך אבשלום, די פראבלעם איז ער קען גארנישט טון צוריק צו ברענגען אבשלום, ווייל technically דוד איז א גואל הדם. אין א certain sense. דוד איז responsible, מען האט דא געהארגעט זיין עלטסטע זון. ער קען נישט דא ברענגען די רוצח צוריק און זיין און אים געבן און אים pardon ען ווייל ער betrayed זיין אנדערע זון. דאס איז די פראבלעם דא ווען קינדער fight ן צווישן זיך, און דאס האט מען געזאגט איז די parallel צו די מעשה פון פון יוסף, מכירת יוסף און די גאנצע מעשה, ווען קינדער fight ן צווישן זיך נישט דא קיין winner נישט דא קיין loser especially ווען די מישט אריין די טאטע אין די mix, בפרט אויב די טאטע איז responsible פאר דעם וואס דאס איז סיי דא און סיי דארט, דארט איז יעקב געווען responsible, יא, יעקב האט געמאכט די כתונת פסים, יעקב האט געמאכט א קנאה צווישן די ברידערס, יעקב האט געשיקט יוסף צו א dangerous פלאץ, און דא אויכעט בעצם איז דוד איז געווען דא, חוץ פון דעם וואס איז געווען א עונש פאר דוד, אבער דוד אויך, דוד האט געשיקט אמנון, תמר צו אמנון, דוד האט געשיקט אמנון צו אבשלום, און מען וועט באלד זען אז דוד גייט ווייטער, דוד גייט צוריק ברענגען אבשלום, און ווייטער מיט דעם גורם זיין די נעקסטע problems, אבער על כל פנים, וואס געשעהט איז אז עס איז אזוי געקניפט און געבינדן מצד אחד אמנון, אמנון האט געטון א רשעות שאין כדוגמתו, אבשלום איז א גואל הדם אין א certain sense אזוי ווי די שבטים זענען געווען פאר דינה, החזוני יעשה אחותינו, דארף מען הרג'נען דער וואס האט געטשעפעט די שוועסטער. איז אבשלום אין א געוויסע sense act דא פון א virtuous, ס'איז א virtuous murder וואס ער טוט דא קעגן אמנון. מצד שני, ס'איז נישט פשוט אז אבשלום איז געווען אזוי לשם שמים דא, מ'וועט זען ווייטער וואס איז געווען מיט אבשלום, אבשלום קען זיין געהאט א אנדערע סיבה פארן הרג'נען אמנון, לאמיר נישט פארגעסן אמנון איז די heir to the throne, אמנון איז עלטער פון אבשלום, אמנון איז די בכור, אבשלום האט א אויג דא אויף די מלוכה, און אבשלום האט געקענט באשטיין אמנון זאל שטארבן, so ס'איז נישט געווען דא אינגאנצן ריין. וועגן דעם, אונז האבן געשמועסט אז אז אבשלום, די אלע בני המלך זענען אנטלאפן ווען זיי האבן מורא געהאט אז זיי זענען next, וואס האבן זיי מורא געהאט? אויב ס'איז געווען נאר אלס נקמה, איז וואס האבן זיי מורא צו האבן? על כרחם האבן זיי אויך פארשטאנען אז אבשלום האט דא א גרעסערע פלאן ווי נאר אמנון אליין. על כל פנים, דוד איז אין א predicament. ער קען נישט צוריק ברענגען אבשלום, אבער מצד שני, ער ער בענקט זיך נאך אבשלום. נו, איז געווען דא איינער וואס האט געדאגה'ט פאר אים. וידע יואב בן צרויה כי לב המלך על אבשלום. יואב בן צרויה האט געוואוסט וואס דוד'ס מצב איז. יעצט יואב act דא אלץ א nephew פון דוד, צרויה איז דוד'ס שוועסטער, וועגן דעם איז מען דא מייחס יואב נאך זיין מאמע, meaning יואב איז קיינמאל נישט מיוחס נאך זיין טאטע, אבער איז אויך כמעט. קיינמאל נישט מיוחס נאך זיין מאמע. איז מיוחס, נארמאל רופט מען אים יואב, ווען מען זאגט בן צרויה, בני צרויה, whatever עס איז, איז ווייל מען וויל דיך דא געבן די קשר צווישן אים און דוד, נארמאל דאס איז די, אדער מען וויל דיך ווייזן די relationship צווישן אים און זיינע ברידערס אבישי מיט עשהאל, על כל פנים, איז דא פשטות act ער נאך א ענין פון א קירבה ווייל ער act דא אלס צו העלפן דוד. און וואס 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 גייט ער טון? איז יואב, איך מיין דא דא א גרויסע מוסר השכל, אסאך מאל ווען איינער פרובירט צו העלפן איינעם, איז דא אמאל וואס איינער שטייט אין די זייט און ער זעט צוויי מענטשן האבן א issue און ער גייט זיך אריינמישן און ער גייט העלפן ביידע אן discuss ן די matter מיט ביידע. איז בעצם ער קומט, וועסט אים פרעגן פארוואס ער טוט עס, וועט ער דיך זאגן, ווייל למעשה מיט רעדן מיט זיי קען מען זיי נישט העלפן, ווייל יענער האט די אישוס יענער האט די אישוס, איך וועל פראבירן צו מאכן א שטיק, עטס גיין. קען זיין. אדער וואס געשעט איז אז דו פארלירסט אויף אלע זייטן, אז למעשה everything ends up דאס, און אזוי גייט געשען, יעדער גייט דא פארלירן פון די מעשה, אבער למעשה מען קען נישט לייקענען אז יואב טוט דא לשם שמים, יואב וויל באמת העלפן דוד המלך. נישט נאר יואב האט אליינס פארברענט. כ'הער נישט? ער גייט זיך אליינס פארברענט ווערן. יעדער, יעדער גייט דא. יא, וישלח יואב תקועה, איז יואב האט געטראכט אזוי, מען דארף דא צוריק ברענגען אבשלום, אבער די פראבלעם איז דוד קען נישט צוריק ברענגען אבשלום, דארף מען מאכן דא א שטיק, וואס איז די שטיק? די שטיק גייט זיין איז בערך די שטיק וואס נתן האט געמאכט אויף דוד אויכעט, מען גייט פארציילן פאר דוד א מעשה וואס האט גארנישט צו טון מיט אים, objective מעשה, לאז דוד פסק'ענען וואס מען דארף טון אויף אזא אופן. און נאכדעם וועט ער פסק'ענען, יא אזוי ווי די מעשה פון די שעפסעלע וואס נתן האט געטון, האט ער געשיקט קיין תקוע, ס'איז א שטאט אין יהודה, ויקח משם אשה חכמה, ער האט גענומען א קלוגע פרוי, ויאמר אליה, האט יואב געזאגט צו די פרוי אזוי, התאבלי נא ולבשי נא בגדי אבל, טו דיך אן ווי א אבל, טו דיך אן שווארץ, ואל תסוכי שמן, שמיר דיך נישט מיט גארנישט, והיית כאשה זה ימים רבים מתאבלת על מת. דו זאלסט אויסזען ווי א פרוי וואס שוין א גרע שוין א תקופה איז א mourning וואס איז אין mourning, זאלסט אויסזען אנקעפט, זאלסט אויסזען ווי דו ביסט צובראכן, צושאסן, פיין. ובאת אל המלך, ודברת אליו כדבר הזה, דאס רעדן מיט אים ווי פאלגנדיג, יעצט דא גייט נישט שטיין, וועגן די נביא דארף דאך נישט זאגן צוויי מאל, באלד וועסטו פארשטיין וואס יואב האט געזאגט. וישם יואב את הדברים בפיה, יואב האט געזאגט פאר די פרוי וואס זי זאל זאגן, ותאמר האשה התקועית אל המלך, די פרוי איז אנגעקומען צו די מלך, ותפל על אפיה ארצה ותשתחו איז זי געפאלן צו די קעניג, ותאמר הושיעה המלך העלף, הושיעה המלך, פרק י ד, פסוק ז', פסוק ח', פסוק ה, ויאמר לה המלך, מה לך, וואס איז געשען? ותאמר, אבל אשה אלמנה אני, וימות אישי, איך בין א אלמנה. ס'איז די ערשטע זאך, sympathy, איך בין א אלמנה, איך בין א צובראכענע פרוי. ולשפחתך שני בנים, איך האב געהאט צוויי זין. וינצו שניהם בשדה ואין מציל ביניהם, זיי האבן זיך ביידע, they got into a fight, און קיינער איז נישט דארט געווען to split up די fight. ויכה האחד את האחד וימית אותו, און איינער געהארגעט די צווייטע, האט אים, און האט אים, איינער האט געשלאגן די צווייטע און האט אים געהארגעט. יעצט והנה קמה כל המשפחה על שפחתך, מיין גאנצע משפחה האט זיך פארלייגט אויף מיך, ויאמרו תני את מכה אחיו ונמיתהו בנפש אחיו אשר הרג. איז די עולם טענה'ט, עס איז דא דא א גואל הדם, זיי אלע זענען גואלי הדם, מיין גאנצע משפחה, לאמיר זאגן מיין מאנ'ס משפחה, מיין משפחה, whoever it is, און די עולם זאגט, געטס אונז די אנדערע ברודער און מ'גייט אים הרג'נען. יא. ונשמידה גם את היורש, וכיבה את גחלתי, אשר נשארה לבלתי שים לאישי שם ושארית על פני האדמה. זאגט זי, הער מיך אויס, וואס זיי זאגן איז אז זיי זענען די גואלי הדם זיי ווילן אים הרג'נען. אויב זיי הרג'נען אים, איך בין אלמנה, איך האב גארנישט, מיין מאן האט גארנישט, די איינציגסטע זכר וואס מיין מאן האט אויף דער וועלט איז דער זון, איז דער זון וואס ער האט געטון האט ער געטון. איז וואס וואס וועסטו אויפטון? כאילו מ'וועט יעצט הרג'נען, ס'וועט גארנישט בלייבן פון מיך, ס'וועט גארנישט בלייבן פון מיין מאן, כ'וועל בלייבן, ס'וועט מיך גארנישט זיין אויף די וועלט, וכיבו את גחלתי אשר נשארה, ס'וועט אויסלעשן די ביסל, די קויל וואס איז נאך געבליבן, וועלן זיי דאס אויך אויסלעשן. איז דאס איז די, דאס איז די פראבלעם וואס זי present צו דוד. יעצט. יא, ס'איז נישט דומה. ס'איז נישט דומה, גערעכט, טאקע נישט דומה. און דוד גייט טאקע בעצם, איז דוד ווייסט נאכנישט מ'רעדט פון אים, אבער דוד, דוד זוכט נישט, דוד געבט נישט קיין קלארע פסק. ויאמר המלך אל האשה לכי לביתך ואני אצוה עליך. לעט מי טינק איט אווער. גיי אהיים איך וועל טראכטן וועגן דעם. אקעי. ותאמר, דא זעהט מען די מורא'דיגע ענין דאס. פארוואס האט זי געדארפט זיין א קלוגע פרוי? אויב יואב גייט דאך איר זאגן וואס צו זאגן, וואס דארף זי זיין א אישה חכמה וועגן דעם? וועגן די, מ'קען אייביג, די סקריפט, די מאנאלאג קען מען דאך ריהערסן. אבער וואס גייסטו ריספאנדן? און וועגן דעם דארף זי זיין א קלוגע פרוי, און למעשה she comes across געוואלדיג. איז דוד שטופט איר אפ. און זי זאגט, ותאמר האשה התקועית אל המלך, עלי אדוני המלך העון ועל בית אבי, והמלך בכיסאו נקי. זי זאגט, no problem, איך גיי אהיים. און וואס וועט זיין אויב עפעס וועט געשען? ווער דארף דיעלן מיט די consequences? איז איך, איז די עוון וואס גייט געשען וועגן דעם וועט זיין אויף מיך, און מיין נאר איך, איך וועל זיין דער וואס גייט suffer ן, איך וועל זיין דער וואס וועט זיין שולדיג אין דעם וואס איך האב נישט protected מיין משפחה, און דו ביסט okay, והמלך בכיסאו נקי, דו ביסט clean, דו ביסט נישט געווארן involved. So, זי זאגט אים, איך זאל אהיים גיין און דו גייסט טראכטן וועגן דעם? לחיים, און וואס וועט זיין דעמאלטס? איך האב נישט קיין צייט. פיין. ויאמר המלך, המדבר אלייך והביתו עלי ולא יוסיף עוד לגעת בך. You know what? ס'גייט דיך קומען איינער זאגן, געב אונז די, האסט דאך געזאגט אז די משפחה זאגט, ויאמרו תנו את מכה אחיו והמסייע בנפש אחיו אשר הרג. די נעקסטע מענטש וואס קומט דיך דאס זאגן, ברענג אים צו מיך איך וועל רעדן מיט אים. כ'וועל נישט לאזן דיך touch ן. נו, ס'איז נאך א וועג פון אפשטופן. ותאמר, יזכור נא המלך את ה' אלהיך, מהרבות גואל הדם לשחת ולא השמידו את בני. Basically, זי זאגט אים דא אז, כ'מיין די נקודה איז, דו גייסט דארפן ענטפערן פאר די אייבערשטער, איין מינוט לאמיך זען וואס די יזכור מיינט. איין מינוט, וואס זאגט רשי דא? ניין, כאילו, רשי זאגט אז ס'מיינט אז אז זאלסט זען ווי ווי שטארק די אייבערשטער שוינט אויף אידישע בלוט. Okay, איין מינוט. אבער למעשה וואס קומט אויס פון די פרוי'ס ווערטער איז אז ס'איז נישט דא איין גואל הדם. דא איז דא מהרבות, מהרבות, יא ווי ווי זאגט זי דא? ותאמר האשה, ותאמר יזכור נא המלך את ה' אלהיך מהרבות גואל הדם לשחת ולא השמידו את בני. ס'איז דא דא צרות, נישט דא דא איין גואל הדם, ס'איז דא א גאנצע משפחה, איינער וועט קומען, א צווייטער וועט קומען. וואס זאל איך טון? איך קען ברענגען יעדעם איינעם, איך קען קיינעם נישט ברענגען, איך וועל ברענגען אז יענער וועט קומען. ויאמר חי ה' אם יפול בשרך בניך ארצה. פיין, דאס איז די געווארט פאר. האט ער א פסק, ער גייט נישט שטארבן, איך גיי אים נישט לאזן שטארבן, און פינישט. Okay, א פסק איז א פסק. ותאמר האשה, תדבר נא שפחתך אל אדוני המלך דבר ויאמר דברי. So ביז דא גראדע קומט ארויס די פרוי מורא'דיג. זי רעדט, זי present איר case beautifully, די פראבלעם, די predicament, די show, די ליגנט, די גאנצע זאך טוט זי perfectly. דוד המלך פרובירט איר אפצושטופן צוויי מאל, איינס, צוויי, אפשר דריי מאל אפילו. ערשט זאגט ער איך וועל דיך שיקן א שליח, איך וועל דיך לאזן וויסן, נאכדעם זאגט ער עסט אים אהער ברענגען, ניין צוויי מאל, און נאכדעם זי באקומט די פסק, זי קומט, פון דא און ווייטער איז דארף זי גיין זאגן אתה האיש, יא, meaning אזוי ווי דארט ביי נתן הנביא, דארף זי זאגן okay יעצט דו, די פראבלעם איז אז זעט זיך אויס דארט האט זי געכאפט אביסל א מורא מלכות, so זי גייט עס זאגן, אבער ס'גייט זיין מורא'דיג מורא'דיג אומקלאר, די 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 ביז יעצט איז אלס מורא'דיג coherent מורא'דיג שיין, דא זי גייט אנהייבן רעדן א mumble jumble וואס איז ממש נישט קלאר ווי, ס'איז קלאר וואס זי וויל, אבער די פשוט די טייטש ווערטער וואס זי זאגט איז זייער שווער, און זי טוישט, זי טאנצט פון די משל צו די נמשל אהין און צוריק, ס'איז זייער confusing, אבער ס'איז קלאר, יעדער איינער פארשטייט וואס זי וויל. So לאמיר זען. ותאמר האשה, ולמה חשבת כזאת על עם אלהים? איז באמת געטראכט אז כלל ישראל טוט אזא זאך אז מען וויל הרג'נען די איינציגסטע יורש וואס איז איבערגעבליבן? וואס בכלל האסטו געטראכט פון אזא זאך? אם ידבר המלך הדבר הזה כאשם לבלתי השם המלך את נדחו און אז די קעניג האט גערעדט אזעלכע זאכן און דו האסט געזאגט די פסק אז דער אז אז חי חי השם יום זיין זיי איז דאס בעצם באשולדיגסטו דיך דא אליין אז לבלתי השיב המלך את נדחו. אז ס'דא איינער וואס דו האסט אוועק געשיקט, ס'דא איינער וואס דו האסט פארשיקט, ס'דא איינער וואס דו האסט אוועק געווארפן, און דו נעמסט אים נישט צוריק. כי מות נמות, איז א שווערע פסוק אבער קען זיין דאס איז די טייטש, כי מות נמות, אונז גיימער אלע שטארבן, יעדער שטארבט. וכמים הנגעים ארצה שלא יאספו, און איינער וואס שטארבט איז ווי וואסער וואס רינט אראפ אויף די ערד, ס'גייט נישט אויף צוריק. ולא ישא אלהים נפש, און די אייבערשטער גייט דאך נישט צוריק ברענגען קיין מענטשן וואס זענען שוין טויט. די idea איז אמנון קומט נישט צוריק, so פאר אמנון, דו גייסט, זעלבע טענה וואס בעצם האסטו אין די מעשה פון איר מעשה, וואס איז די מעשה דארט? איינער איז געשטארבן, יעצט וואס האסטו פון הרג'נען די צווייטע ברודער? דו גייסט צוריק ברענגען יענעם? יעדער שטארבט, נישט נאר, נישט נאר ער איז געשטארבן, יעדער גייט באלד שטארבן, so שטארבן, לאמיר נישט דאס, יעדער שטארבט. יעצט, דער וואס איז געשטארבן קומט דאך נישט צוריק, כמים הנגעים ארצה שלא יאספו, מען קומט דאך נישט צוריק פון דעם. איז וואס ווילסטו יעצט? דו ווילסט יעצט מדיח זיין דער וואס לעבט יא? וחשב מחשבות, די אייבערשטער טראכט לבלתי ידח ממנו נידח, אז אז קיין מענטש זאל נישט זאל נישט פארווארפן ווערן, דארפסטו טראכטן אויכעט ווי אזוי דער וואס לעבט נאך זאל נישט פארווארפן ווערן, ווייל דער וואס איז געשטארבן, דאס איז שאד די צייט, ס'איז שוין געשען. ועתה, אשר באתי לדבר המלך אדוני את הדבר הזה, כי יראוני העם. ווייל כ'האב מורא געהאט פון די מענטשן, again דא גייט זי צוריק צו די משל, ותאמר שפחתך אדברה נא אל המלך אולי יעשה המלך את דבר אמתו, אפשר די קעניג טוהן, אפשר די קעניג מיך זאגן וואס צו טוהן, אין אנדערע ווערטער אפשר די קעניג אליין פארשטיין וואס ער דארף טוהן ביי זיך אליינס, כי ישמע המלך להציל אמתו מכף האיש להשמיד אותו ואת בני יחד בנחלת אלהים, אז די מלך וועט הערן און מלך וועט ראטעווען מיך, אין די משל פון די מענטש וואס וויל מיך, מענטשן וואס ווילן הרג'נען מיינע קינדער, און אין די נמשל דו וועסט ראטעווען כלל ישראל פון דעם אז דו פארשיקסט דיין זון, און דו וועסט ראטעווען זיך אליינס פון דעם אז דו פארשיקסט דיין זון, און דו וועסט דיך ארויסהעלפן דיין אייגענע situation. ותאמר שפחתו יהי נא דבר אדוני, אדוני המלך, למנוחה, וואס די קעניג וועט זאגן אזוי, דאס וועט יעדעם, דאס וועט יעדעם בארואיגן, און דאס וועט זיין די ריכטיגע זאך. און כי כמלאך אלהים כן אדוני המלך לשמוע הטוב והרע, ווייל דו ביסט ממש א מלאך אלקים, דו ווייסט אלעס וואס מען דארף טון די ריכטיגע זאכן, והשם אלהיך יהיה עמך און אייבערשטער זיין מיט דיך. so, again, אזוי ווי איך האב געזאגט, ס'איז אביסל נישט קלאר, אבער וואס קומט ארויס דערפון איז, אז אזוי ווי דו פארשטייסט ביי מיך, אז ס'איז נישט דא קיין point אז מ'זאל הרג'נען די אנדערע קינד, ס'וואלט נאר פארשיקט די, ס'וואלט נאר זי וואלט נאר קאלע געמאכט און זי וואלט נישט איבערגעלאזט קיין שם ושארית פון מיין משפחה, דארפסטו פארשטיין אויך אמנון קומט נישט צוריק, און ס'איז נישט דא וואס צו טון וועגן דעם, און ס'גייט נישט העלפן אויב דו ביסט אויב אויב דו אויב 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 דו אויב דו פארשיקסט אבשלום, און ממילא אויב אזוי ווי דו פארשטייסט ביי מיך אז לא יפול משערת ראשו ארצה, דארפסטו אויך פארשטיין ביי דיך אז לבל ידח ממנו נדח. איז איז וואס וואס זאגט דוד צו דעם? וואס זאגט דוד? דוד זאגט אזוי, ויען המלך ויאמר אל האשה אל נא תכחדי ממני דבר אשר אנכי שואל אותך. זאג נישט קיין ליגנט, promise to tell me the truth. ותאמר האשה דבר נא אדוני המלך וואס דו זאגסט. ויאמר המלך היד יואב איתך בכל זאת? יואב איז דא געווען involved? ותען האשה ותאמר, חי נפשך אדוני המלך, אם איש לימין או לשמאל מכל אשר דיבר אדוני המלך כי אם עבדך יואב הוא צוני והוא שם בפי שפחתו, ווי רעדט איך זאג ס'איז אזוי נישט קלאר, די תירוץ איז יא, בעצם, זאג יא, אבער again, איך זאג, מען זעט אז זי איז פשוט ארויס פון איר comfort zone, זי האט rehearsed די מעשה פריער, זי איז געווען קלוג גענוג צו קענען to keep upbeat ארויסצובאקומען די פסק פון דוד. פון ווען ס'איז נוגע צו דוד אליין זי דארף זיין דער, זי א פשוטע פרוי, דארף זיין דער וואס גייט געבן פאר די מלך ישראל מוסר אין פנים אריין, זי איז פשוט פארלוירן אינגאנצן. זעסט די גאנצע תירוץ, זי זאגט יא, חי נפשך אז איך האב נישט גערעדט קיין איין ווארט רעכטס אדער לינקס חוץ פון וואס יואב האט מיר געזאגט, נאר ביז זי קומט, זי קומט נישט צו צום ווארט, יא. וכל אשר דיבר אדוני המלך כי עבדך יואב הוא צוני והוא שם בפי שפחתך את כל הדברים האלה לבעבור סבב את פני הדבר אשר עשה עבדך יואב את הדבר הזה ואדוני חכם כחכמת מלאך אלהים לדעת כל אשר בארץ און דו ביסט wow unbelievable I didn't expect that האסט מיך געכאפט ביסט אזוי קלוג so דוד איז א חכם זי איז א חכם יונדב בן שמעה איז א חכם סתם זענען אפאר חכמים דא וואס act ן ארום אין די מעשה אבער על כל פנים איז איז יעצט נישט קיין גרויסע נפקא מינה ווער ס'איז אה איז דוד, דוד האט אויסגע figure ט וואס איז דא געשען, דוד האט פארשטאנען, אבער למעשה דוד האט גע'פסק'נט, און יעצט איז ער מחיוב צו טון וואס ער האט גע'פסק'נט, איז וועגן דעם ויאמר המלך אל יואב, הנה נא עשית את הדבר הזה, finished. איך האב גע'פסק'נט, איך האב געזאגט, לך, השב את הנער אבשלום ברענג אים צוריק, ויפל יואב על פניו ארצה וישתחו ויברך את המלך ויאמר, ויאמר יואב היום ידע עבדך כי מצאתי חן בעיניך אדוני המלך אשר עשה המלך את דבר עבדך, איך ווייס אז דו האסט געטון היינט, האסט מקבל געווען וואס איך האב, אפילו ביסט נישט געווארן ברוגז אויף מיך, האסט מיך נישט אנגעשריגן, האסט מיך נישט אוועקגעשיקט, איז איך appreciate די חסד וואס דו האסט געטון מיט מיך. ויקום יואב וילך גשורה ויבא את אבשלום לירושלים האט געברענגט אין ירושלים. ויאמר המלך, דאס איז די פראבלעם, יסב יסב אל ביתו ופני לא יראה. נעם אים אהיים, איך וויל אים נישט זען. ויסב אבשלום אל ביתו ופני המלך לא ראה. איז ער האט אים גענומען אהיים, און דוד האט אים נישט געוואלט זען, ווייל דוד למעשה האט אים צוריק געברענגט, זאל ער זיין אין ירושלים, קען ער. מיך, basically, איך קען אים נישט זעהן ווייל איך וויל נישט געבן קיין הכשר אויף די גאנצע זאך וואס איז דא געשעהן, אבער ער קען קומען אין ירושלים. so ער זיצט אין ירושלים בנזיפה, דאס איז מער ווייניגער זיין status. דא גייט דער נביא, דא דא א מאמר המוסגר, פארוואס ס'איז דא דארף מען אפלערנען, ס'איז נישט דא ביי mistake, אבער דא דא א מאמר המוסגר וואס קומט נישט אריין. וכאבשלום לא היה איש יפה בכל ישראל. להלל מאוד. נישט דא אזא description אויף beauty אין גאנץ תנך נישט אויף א מאן נישט אויף א פרוי. די די פשוט איז אבשלום איז געווען incredibly beautiful. נישט נארמאל. להלל מאוד. מכף רגלו ועד קדקדו לא היה בו מום. ער איז געווען perfection. meaning ער איז געווען ער איז געווען ממש as perfect ווי א human being קען זיין אין זיינע looks. ובגלחו את ראשו, און ווען ער פלעגט נעמען א haircut, והיה מקץ ימים לימים אשר יגלח כי כבד עליו וגלחו, יעדע איינמאל א יאר פלעגט ער נעמען א haircut, ושקל את שער ראשו מאתים שקלים מעבר המלך, ס'האט געוואויגן בערך פינף זעקס זיבן פונט. זיינע האר. ויולדו לאבשלום שלשה בנים ובת אחת, ווי האט ער גערופן זיין טאכטער? שמה? תמר. און היא היתה אשה יפת מראה, זי איז אויך געווען שיין. יעצט, איך האלט ס'איז באמת א מורא'דיגע זאך אז ער האט גערופן זיין טאכטער תמר. ס'איז א שיינע זאך, יא. מ'דארף עס אים געבן. at least איין פאזיטיוו זאך דא האט ער געטון, ער האט באמת גע care ט וועגן זיין שוועסטער, למעשה קוים זייט ער האט גע care ט וועגן זיין שוועסטער נעבעך וואס איז געזעצן ביי אים אינדערהיים משוגע געווארן, און ער האט געגעבן א נאמען נאך איר, צו געבן עפעס א שם ושארית נאך איר ער זאל בלייבן א זכר פון איר, ס'איז א שיינע זאך, מ'קען עס נישט אוועקנעמען פון אים. איך האב געזען די ערשטע מאל געווארן אביסל emotional, באמת. ס'איז א שיינע זאך. עס איז נישט פשוט. ער care ט. איך ווייס נישט. איך בין נישט זיכער. יעצט די מאמר המוסגר איז דא, so לאמיר זעהן. על כל פנים. דאס אליינס קען זיין וועגן די טומאה. ניין. זאגן אז זי איז געווען א יפת מראה וועגן אים. זאג עס שפעטער אבער יא גראדע אגב אבשלום איז שיין, די שענסטע, זיין שוועסטער תמר איז שיין. אבער ס'האט נישט מיט אונזערע מעשה דא, מ'רעדט פון די משפחה, סתם די משפחה אבשלום, תמר און זיין טאכטער תמר, איז די נביא אלע מדגיש זענען אז זיי דריי זענען מורא'דיג שיין. על כל פנים, יופי, זיכער אין ספר שמואל, איז א סימן פאר מלכות. אזוי האט מען געזען, שאול איז special, יא, איז שכמו למעלה גבוה מכל העם, דוד איז א אדמוני מיפי עיניים, איז דא, יא, שמואל האט געמיינט אז אליאב איז ער, ווייל ער זעט אויס מורא'דיג שיין אויכעט. עס איז דא עפעס א געוויסע שייכות דא. און ס'קען זיין וועגן דעם האט דוד געהאלטן, אדער אבשלום האט זיכער געהאלטן, אז ער קומט זיין מלך, און זיין זיין יופי האט זיכער ארויסגעהאלפן צו זיין ambitions וואס גייען קומען די following פרק. צוריק גיין צו אונזער מעשה. וישב אבשלום בירושלים שנתיים ימים, צוויי יאר איז ער געזעצן אין ירושלים ופני המלך לא ראה. יעצט שטעל צו די צוויי יאר צו די אנדערע צוויי יאר. ער איז געזעצן צוויי יאר נאר פון דעם וואס אמנון האט געטון וואס ער האט געטון ביז ער האט אים געהארגעט, האט גענומען צוויי יאר. וואס האט ער געטון יענע צוויי יאר? ער איז געזעצן meticulously געפלאנט יעדע part פון זיין שטיק וואס ער גייט טון. פשטות די צוויי יאר וואס ער איז געזעצן איינגעשפארט ביי זיך אינדערהיים האט ער געפלאנט אויכעט וואס ער גייט טון, ער געווען ברוגז אנגעגעסענהייט, יעצט איז ער שוין נישט ברוגז אויף אמנון ווייל ער האט שוין געהארגעט אמנון, יעצט איז ער ברוגז אויף זיין טאטע און יואב, אבער בעיקר אויף זיין טאטע ווייל זיין טאטע האט געבט אים א נזיפה. ופני המלך וישלח אבשלום אל יואב לשלוח אותו אל המלך ולא אבה לבוא אליו, ער האט געוואלט, ער האט געשיקט, ער האט געשיקט צו יואב אז ער זאל ער זאל רעדן מיט דוד, און למעשה האט נישט געוואלט גיין, וישלח עוד שנית ולא אבה לבוא, האט געשיקט נאכאמאל א שליח און יואב האט נישט געוואלט גיין, ויאמר אל עבדיו ראו חלקת יואב על ידי, ס'איז דא א פעלד וואס איך האב לעבן יואב'ס. ולא שם שעורים, לכי והציתוה באש, צינד אונטער זיין פעלד. ויציתו עבדי אבשלום את חלקו באש, זיי האבן אונטערגעצינדן יואב'ס חלק באש. ויקום יואב ויבא לאבשלום הביתה, זייער א גרינגע וועג צו אריבערצובאקומען איינעם ביי דיך אינדערהיים, צינד אים אונטער זיין property, און ביז פינף מינוט וועט ער זיין ביי דיך אינדערהיים מיט קלאפן אויף די טיר, ויאמר אליו למה הציתו עבדיך את חלקו אשר לי באש, וואס האבן זיי מיר דא געטון? ויאמר אבשלום אל יואב, הנה שלחתי אליך לאמור. בוא הנה, כ'האב דיך געשיקט א שליח צו קומען, ואשלח אותך אל המלך לאמור, למה בא, און, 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 ניין, יעצט פרעגט ער עפעס אנדערש. וואס האב איך געוואלט? ואשלח אותך אל המלך לאמור, איך האב דיך געוואלט שיקן צום קעניג, למה באתי מגשור? פארוואס בין איך געקומען פון גשור וואו איך בין דארט געווען ביי מיין מאמע'ס טאטע ביי די קעניג דארט, געזעצן אין די בית המלכות און מיך געווען גוט דארט? טוב לי עוד אני שם, ס'איז מיך געווען גוט דארט, ועתה אראה פני המלך, ואם יש בי עון המיתני, ממה נפשך, וואס ווילסטו פון מיך? פארוואס האסטו מיך אהער געברענגט? מיך איז געווען גוט דארט, האסט מיך געברענגט דא איך זאל זיצן דא בנזיפה, איז אדער קען איך זען דעם מלך, אדער זאל איך ווערן pardoned, acquitted אלע charges, מען זאל איך זאל האבן recognition, אין אנדערע ווערטער אויך איך זאל האבן recognition אלס די heir to the throne, איך זאל באקומען מיין נאטירליכע פלאץ, אמנון איז אינדרויסן אויפן וועג קום איך צו זיין די נעקסטע, געב מיך recognition, אויב דו געבסט מיך נישט recognition הרגע מיך! וואס ווילסטו פון מיך? ער האט געוואוסט אז טאטע גייט אים נישט הרג'נען. ויבא יואב אל המלך ויגד לו ויקרא אל אבשלום ויבא אל המלך וישתחו לו אל אפיו ארצה לפני המלך וישק המלך לאבשלום דער קעניג געקישט אבשלום, דער קיש מיינט וואס? דער קיש מיינט א pardon. יא, דער קיש מיינט דו ביסט צוריק. נאר ס'איז נישט דא דא קיין emotion expressed, ס'איז דא דא נאך אלץ א distance, יעצט די קען זיין די סיבה וואס דא איז א ס'איז נישט דא דא קיין emotion איז ווייל דוד בעצם, דאס האבן מיר שוין געזען, דוד איז אזוי passive דא, ס'טוט אזוי וויי צו זען דוד, וואס ער איז דער גרויסער דוד, וואס איז אזוי אויף די offensive, און ער קאכט און ער טוט און ער מאכט און דאס, נאך די מעשה אין דוד און בת שבע, איז פשוט נישט דא, ער איז נישט דא, יא זי איז דא, מ'מאכט פון אים ליצנות, ער יא קומען נישט קומען, קומען גיין, פיין, יעצט קומען, אבשלום זאל קומען, זאל ער קומען, מ'שפילט מיט אים, יא, פארדעם האט מען נישט געקענט שפילן מיט אים. און נישט נאר דעם, וואס איז מורא'דיג, וואס טוט וויי ווייטער דא איז, אזוי ווי דוד איז געווען דער וואס האט געזאגט פאר תמר צו גיין צו אמנון, אזוי ווי דוד איז געווען דער וואס האט געזאגט פאר אמנון צו גיין צו אבשלום, איז דוד געווען דער וואס האט געזאגט פאר יואב צוריק צו ברענגען אבשלום. און דאס גייט ברענגען די נעקסטע חורבן אין די נעקסטע פרק. פשט איז אז דוד איז די כאילו די גזירה געווען אויף דוד אז ער דארף ברענגען אויף זיך אלע זיינע עונשים, ס'איז א טראגעדיע שאין כדוגמתה, אבער דאס איז די דאס איז די מעשה, מיט דעם קומט מען צו א ענד בעצם אין די מעשה פון אמנון און תמר, און פון די aftermath דערפון און די נקמה, און מען גייט אריינגיין צו די נעקסטע צוויי פרקים מסתם מער דריי פיר. פינף פרקים וואס גייען discuss ן אבשלום situation. און דאס איז ווייטער דער חרב וואס איז וואס אלס א חלק פון פון וואס דוד המלך דארף נעבעך מיטמאכן. אבער יא. אזוי ווי מ'האט געזאגט, די צוויי יאר וואס אבשלום האט געהאט צו טראכטן גייט אנברענגען די נעקסטע חורבן. סאו מ'וועט זען.